بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، والعاقبة للمتقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، اللهم لك الحمد لك الشكر يا رب العالمين. Acá gorír añárar boinain ókkol beggún bála asó bóli. Allah tabarak wa taala onoráre sihha wal afiya rakók ya Rabbal Alamin. Din wa duniya ahérator mazé faida hásil goríbolla Allahu taala toufik ata gorók. Allahu taala onorár din óite, duniya óite, ahérat tiníyan, yián bicí muhím tiníyan jinis. Allahu taala añáráre hér gorók ya Rabbal Alamin. Toi uggúa boinor hodún sual dase, boinain de sual dase zoma óiye. Aijja dase ekkán age sual, ekkán sualor juab dir. Yiánor mazé yumkin fura, soute yián fura deba falla. Kiyólla bicí muhím hotá yián. Añárattú góre góre kiyólla, añárattú yián bicí aam óiye de. Yián endilla biyaram óiye de, gór endilla biyaram óiye de, biyaram yián sára, yián sára honikka gór dase, bicí gór dase baki asé. Añárattú, subhanallah, hodún endilla hotá de, "Ó Allah, añáttu sukuri óiye, añáttu blood pressure óiye, añáttu dase cholesterol óiye, añáttu en óiye," ar iín hodún ebbe mamuli hotá, subhanallah. Iín loiyóre mori zargói, asól hotá loiyóre no morer, ziyán loi naki mora forer. Toi añárar boin zibáye sual goijjé, goiyaré sual óiye de ki, yáni gair muharrome dekíle, hásatan diyor ókkole dekíle uzu bái zaiboi né? Toi ítara ki gorér, uzu bái zaiboi bóli tariyóre hotomottá uzu bana. Toi uzu, diyor ókkole dekíle uzu no báñgibo. Diyore dekók, alga beçainde dekók, uzu banaiyó diba, uzu bái zaigoi de ham yián no goillé uzu no báñgibo. Toi uzu báñgibo de jinis ki ki, iín ekki fúni. Uzu báñgibo de jinis iín dunú rastattú, pecáb pehánar dunú rastattú, fisóttu ók, muúntu ók, kessú najasot neelile uzu báñgi zaiboi goi. Dui lombor, jisimottu honó ekkán najasot neelile uzu báñgi zaiboi goi. Gúmot foijjó, ebbe cáng gúmot zúrile no, cáng gúmot fori giyó goi, uzu báñgi zaiboi goi, yáto bihúñc ói giyó goi, uzu báñgi zaiboi goi. Toi agor zaga, fisór zaga, yáni agor, fisór, córom zagar mazé át bazile uzu báñgi zaiboi goi. Át bazile mattor ki, honó ekkán sáde hool loi, curraf loi, mondil loi át bazaiyó, yáni kessú háyel loi át bazaiyó, eggúa mazé uzu no báñgibo. Ende át bazile uzu báñgi zaiboi goi. Fañs lombor, jamalor gussó háile uzu báñgi zaiboi goi. Só lombor, Islamottú firi gile goi, wal iyazu billah, uzu báñgi zaiboi goi. Fakat tinor mazé uzu báñgi zaiboi diya. Amma diyor loi matile uzu no báñgibo. Toi añárar boin íbar areggúa ki sual goijjé, nuwas foredde héçe dóro, nuwas furaiyé, nuwas enniyot furaiyóre, ar nuwas kessú baki asé, héçe honikka iye jowal goijjé, jowal loiyóre hotá hoi faribó né, zorurotor hotá. Toban honikka jowal maijjé zorurotor hotá, iye ma juab di faribá. Amma nuwas hodún eriyóre dase, ar gopsóp mazé lagon, ín dase sunnotor hélaf. Nuwas takmila goríyore zorurotor hotár mazé yián hoi faribá, amma nuwas asé, amma ta foijjé mazé sát age gofiyana endilla gorí no, háli yáni niyot furai gile goi, jowal loi hotá hoi faribá. Kiyólla tui nuwasor niyotor mazé mati no fare de, nuwas furai gile goi mati fare. Toi arekkán ziyán niki diyoror hotá ehón hoilam. Toi diyoror hotá yián añárattú góre góre yián mosola óiye de ki, añárar maiyafuain diyor loi no mati no kiyá fare. Ar añárar beçain bos loi no mati no kiyá fare. Kene de? Ki diyorottú ki cúna zore de? Ki bosottú ki cúna zore de, modu zore de? Kene de mosola? Kiyólla hoó né? Modu ye zore de no, cótane zora bad de, cúna ye zore de no, zora bad de. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hotá hoiyé de, ín forai felaiyé de. Alga beçain loi, morotfuain loi maton. Nobi sallallahu alaihi wasallame alga beça adde alga morotfuain alok hoiyé, diyor bos alok hotá hoiyé. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de uggúa gair muharrom maiyafua morotfua háli gamma de, íbar loi hotábattára hoón, ekala mulakat gorón, eçé honó lof tof hoiyé de no, eçé honó háli ga zaiyóre, ek kinare zaiyóre, lafor hotá, muhabbotor hotá, wal iyadu billah, inor hotá hoiyé de no, ende matile udda. Ende matile udda uggúa maiyafua, uggúa morotfua guná kobira buli hoiyé. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والدخول على النساء. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, maiyafuaindor fúañti tuáñra háliga mulakat no goríba, إياكم والدخول على النساء. Zettót mazé hotá yián hoiyé, فقال رجل من الأنصار: يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ Toi nobittú fusár goijjé de, ya Rosulallah, uggúa Ansariye fusár goijjé de, ya Rosulallah, añáráre ekká buzái do, diyor, bacur, ítarar loi matilé hókum hondilla de yián. Nobiye ki hoiyé só? Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, قال: الحمو الموت. Diyor hoó de híba, íba loi matilé bor ekkuare moot de héndilla guná. للأسف الشديد. Bicí afsusor sáte hoó zar, ó maa boinain ókkol. Átor mazé tosbí sofi sofi diyor loiyóre mate. Ek gal dari rakí, tosbí sofi, bos loiyóre gopsop goré. Iín hondilla ebadot? Ebadot hoó de íba áte, tenge, muke Allattú agora foribó, íba ebadot. Íbar suk hondilla, íbar át hondilla, ó maa boinain ókkol. Zetará niki fúinno aijja hotá yián, e honór bútore subhánallah, nomuharrom beçar loi no matiba, diyor loi, bacur loi no matiba, ítarar fuain loi no matiba, kiyólla nobir hotá ekká monot raikkó, الحمو موت. Diyor mani, bacur mani, yáni Arobi zubanor mazé hamu lofzó zibá aiccé, beçar niki zibá koribi egana gucthí asé, beçar hakiki bái, cúddor bái, sasato bái, moto bái, futo bái, ítarar fuain suain, zedún beçain asé mati no fare de, beggúnoré hoó de ki alhamu. Arobi zubanor mazé inoré beggúnoré ki hoiyé? Alhamu, alhamu. Nobi sallallahu alaihi wasallame ar uggúa hádisor mazé hoiyé de, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, honó uggúa morotfua maiyafuar fúañti háliga no tákiba. Tuáñra zodi háliga tákile uggúa maiyafua, morotfua, tuáñrar fúañti ar uggúa tákibo, tin zon tákibo, íba honnúa? Ar uggúa cetán. Toi añárattú lil asaf. Diyore hoó de ki, wallá, íba añár maar zagat, bose hoó de ki, íba añár fuar zagat, mui honókke fuar zagat no, honó báiyor zagat no, bái hoó de híba maye biyaiyé de íba bái, dudu bái asé de íba bái, ar honó diyor hoó de íba honó bái no. Diyor hoó de íba bái no, yá maa boinain ókkol, diyor añárattú asé, tuáñrattú beggún asé, diyor hoó de íba bái no, diyor hoó de íba hamu. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallame diyor loi matile الحمو الموت. En hoiyé, ó maa boinain ókkol, maa boinain ókkol saiyó, Islamor maiyafuainde age ki ki goijjíl? Hozorot Asiya hondilla accíl, foran di felail imanolla buli. Hozorot Khadija rodiyallahu taala anha, Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha, añárar maa ókkol, añárar agor maiyafuain hondilla accíl, entú sebok luwa foribó añárattú. Toi aijja añárattú subhánallah, en ekkán gór nai de. Diyor bos, diyor bos. Iín subhánallah, iín kissá bout dase, kissá ókkol dase ógiyoi. Allah tabarak wa taala sukore hímmikka gorí solibálla, sukore honikka muúmen morotfuain, muúmen maiyafuaindóre sukore hímmikka gorí aré solto hoiyé, ude morotfuaindóre hoiyé de no, maiyafuaindóre yó hoiyé. Allah tabarak wa taala Allar kitab mazé hoó de, قال الله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Allah tabarak wa taala hoó de, e nobi, muúmen morotfuaindóre hoó de, nozororé hímmikka gorí áçibálla, corom zagaré hefazot goríbálla. Baade ki hoiyé Allahu taala? ذلك أزكى لهم. Yián tuáñralla bicí dhoór pakor dase alamot. إن الله خبير بما يصنعون. Allah tabarak wa taalattú hóbor asé, ó maiyafuain ókkol, añárar boinain ókkol, morotfuain ókkol. Hone ki gorér de Allahu taala zane. Hone ki gorér, har suk hondilla soler, har át hondilla soler, har niyot hondilla soler. إن الله خبير بما يصنعون. Allahu taala mata hoó de, وقل للمؤمنات, e nobi, hoó de muúmen maiyafuaindóre, يغضضن من أبصارهن, ítarar maiyafuaindóre sukore hímmikka gorí solibálla, ويحفظن فروجهن, ítarar córomor zagare héfazot goríballa, ويبدين زينتهن, ítarar dase honó ekkán dase, ítarar háñza bar kule zahér no goré fán. Zina, háñzi finiyaré, sukóre házai, gaáre házai, beggúnoré házaiyóre no deháito hoódde alga maincóre. Zendilla añárattú yahá, añárar maiyafuain Allaye hédayot gorouk, ó Allah, sukóttu faní aiyó maa boinain ókkol. Tait tait burhá fini, e hát e hát cúna fini. Baade dase beggún zina cúndor goríyaré beçar muúntu zaite nizor zaré zina dahá foré ítaré fiyasor bac óite, roónor bac óite ítar muúntu zaibó, alga manúic zaibattú dase ki hoiyé, cúndor gorí zaibó ítara. Allahu taala ki hoiyé, ولا يبدين زينتهن. Tuáñra zinare bair no goríba. Tuáñrar gar cúndorore bair no goríba. إلا ما ظهر منها. Saádde إلا ما ظهر منها. Saádde uggúa maiyafua dhol, lamba, boli, leça. Íbar gaa, íba ye fordar burhá, fordar ó gorí burhá ye finné. Toi íbar lamba hoddúr dahá zar, baiththá hoddúr dahá zar, leça hoddúr dahá zar, muthá hoddúr dahá zar. Yíanor modde Allahu taala no dóribo. Kiyólla? Maiyafua íbaye kamil hijab goijjé. Córiyote zendilla hoiyé endilla hijab goijjé. Taile Allahu taala ki hoiyé? إلا ما ظهر منها. Baade Allahu taala ki hoiyé? وليضربن بخمرهن. Tuáñra sinar mazé hoóddi rakó. على جيوبهن. Tuáñra sinar mazé matár hoód do, tuáñra forda do. Subhanallah. Ín Allah tabarak wa taala hoiyé dé. Ó maa boinain ókkol, endilla endilla masala ókkol aiccé dé. Ó Allah, hañdi hañdi bout gór dase báñgi giyé dé asé. Hondilla gór tuñí kiyólla endilla ferecan óiyo? Ki óiye tuáñttu? Ki maa mori giyói niki, baf mori giyói niki, fua mori giyói niki? No. Kessú moijjé dé no, Abla Camima, ki óiye dé endilla ferecan kiyólla óiyo? Uggúa añár beça loiyóre, uggúa bos loiyóre, endilla gair cariya elaka asé dé. Wal iyadu billah, keén deikkó dé hondilla tuñí, alzamar mazé no bazaiyó hondilla deikkó dé. Endilla deikki deikki, añár beçare deikká mottor bose ki goijjé? Goddanar hollar, yáni bazur buthán dase sinattú kúli di felaiyé. Sinattú kúli di felaiyé, íte deké fán. Allah tabarak wa taala Allar kitabor mazé ki hoiyé? وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Ó maa boinain ókkol, kiyólla endilla añárattú maiyafuain morotfuain endilla kiyólla óiye dé hoi faro né? Añárattú biyaram kiyólla óiye dé hone borabor elaj no fadde. Kuran foroya beci ói giyói. Kuran zanoya beci ói giyói goi, hafezat beci ói giyói goi, hafezin beci ói giyói goi, ustad beci ói giyói, beggún beci ói giyói goi, walakin amal goróinna kalil ói giyói goi. Cahadat doulabad nuarer. Subhanallah, Allah taala hedayet gorouk añárar maa boinain, añárar zerfuaindóre, añárar fuaindóre, añárare kúde nize Allah age nizore, Allah taala añárare hedayetor rasta mazé anok, ya Rabbal Alamin. Ín dhoór dhoór guná ókkol, ín dhoór dhoór guná ókkol. Subhanallah, diyore bose maton, alga beçain loi maton. Subhanallah, ín beci dhoór guná, beci dhoór guná, beci dhoór guná. Allah taala añárare basai rakók. Ó maa boinain ókkol, no maitto honó uggúa alga beçain loi, honó uggúa namuharram, córiyote zibáre mana goijjé, hé duror mazé Allah Allah bóliba, siri felaiba, siri felaiba. Toi añárar bóine ziyán niki sual goijjé, macállah, beci cúndor sual goijjé. Sual yiánor zoriya bout maiyafuaindóttu faida óibo. Macállah, honó ekkán bóle bála hamor mazé bóle ar ekzonottú faida óile bóle yián bóle honó uggúa bóle maiyafua ók, morotfua ók, yiánottú dur ói gele goi ze zar zoriya hotá yián neile, yó goi borabor borabor suab dase faibo. Toi yínor zoriya alga morotfuain loiyóre maton, alga maiyafuain loiyóre elaka, yínor zoriya asé, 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 asé. Keno zagói insán zinar mazé bazi zagói, wal iyadu billah. Er agottú daras dase dilam, Allah tabarak wa taala zenare háram gorí diyé. Allah taala ki hoiyé? ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zenar dhake uddá no zaiyó, beci dhoór fahisha, beháya ham, bura rasta. Allah tabarak wa taala endilla hoiyé. Toi añárar maa boinain ókkol, toi añárattú, añárar nozororé añárattú nise raká foribó, hímmekka gorí saá foribó, sola foribó, añárar morotfuain añárattú nize, toi añárare Allahu taala dase bála rasta mazé solaibó, dhoór dhoór gunáttu basai felaibó, incá Allahu taala biidinillah. Toi yiánor incá Allahu taala hotá ar hodún baki asé de yián, yáni juz attanir mazé biidinillahi taala fúni faribá. Ibá ki daras óiye de ki? Alhamu al-maut, alhamu al-maut. Alhamdulillah, durar mazé hótom gorí, yián baki ziyán asé, yián dui lombor mazé fúniba. الحمد لله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.